Urabona uyu mwana uri hejuru yabitse ibanga rikomeye imyaka myinshi arihishira umuntu wamuhemukiye, ariko nanone wakabaye yaramubereye umubyeyi. Iyi nkuru ni y'ukuri, icyo nahinduye ni amazina. Maintain. Mbere y'uko ibintu bihindura isura, iyi ngiyi aba ari famiye yibera mu cyaro ahantu, ariko bakaba bafite umutipe mukuru uri i Kigali. So uyu mutipe rero igihe kiragera agashaka umugore. Naho mu gushaka umugore aba afite petit frere we uba mu cyaro. Uyu nguyu niwe azana akamwiyegereza kugira ngo ajye amufasha bijyanye n'amasomo, ajye mwitaho mu buzima busanzwe nyine. So biraba rero akamuzana, ubwo ni iba ari inzu y'abantu batatu. Ariko iki gihe kiragera uyu mugabo akaza kubyara umwana. Amara kumubyara, ubwo mu gihe ari gukura na ba mu petit frere wiwe uri mu rugo nawe aba ari gukura, ndetse kuko aza mu rugo ari mu myaka 8, igihe kiragera agasoza ishuri. Ibintu birakunda, abona n'akazi keza rwose, nta kibazo afite. Ariko biza kugera igihe wa mwana wavukiye muri uru rugo agira mu myaka 13. Iki gihe rero umwana atangiye kuba gasore. So igihe kimwe rero ari mu cyumba, uyu se wabo araza akamusanga mu cyumba akamukorakora.